ГӀала ю, Ӏаьржа гӀала ю. ХӀара счёт дуй те хьан? Вот метр 4 метр. Ӏаьржа духар ду, метр. ГӀалара команда. Цхьа буьрка чутоьхна жимачу агӀор. ХӀокху агӀор веданхоша цхьа буьрка чутоьхна, 1-0. Кхерий ю. 2 хьайли. 2, 2, а? Веданхо ю. А, тоже 2, бахчи 2 ю ба лош. А, ю бо. Именно на субботу. Нет, нет, именно субботу. 1-1. 1-1. Ой! Всех игроков поменять. Сахалин, команда Сахалин, оха вара дуьйна. Амирхан! Якъуб! Ибрахим, хӀун эр, что тут? Говори. Так, так. А Ведан 1-0 выиграть дини, Ибрем? Ибрем, 1-0 Ведан дини? Реал. Пенальти хууш ву. Так, церан счёт ю, Ведано, это, 1-1 ю.